এই দুটো কাজের মধ্যে যে কোনো কাজ আপনারা করতে পারেন। এটাই হচ্ছে আমাদের মূল বিষয়। আরেকটা দিক হচ্ছে তৃতীয় যে বিষয়টা, সেটা হচ্ছে আপনার এরকম, এটা হলো 18 বছর বয়সের MLA no saha 6 bosor ni saha. Tini chini Tripura Nationalist Employees Association Sabroom Division tai Central Executive Committee hoite chwng phailaikha tini Birendra Ruaja Parao. Chwng sio jotono oro koyekdin ageno chini khoroksa o nukhungni buma thwikha koyek mas age, aboni pore hwnkhe chini bongni bupha chini twi uklugwi thwikha, aboni pore no chwng saimankha je borok khub kharmo sisu mase thikmoto, thikmo kan kwrwi, thikmoto chanani kwrwi, amo chwng phailaikha. O swkango chwng phaithangkha 4 tarigo chini Central Committee ni wngwi nai. Tini khe chwng Sabroom Division ni udyoge chwng phailaikha, o mairum rok phano kisa rwna hwnwi nai, jate o borokni terini no o samungo chukthung hwnwi nai. Chwng sio je borok belai kheno kharmo sisu, karon khoroksa hwnkhe chini Majuli Tripura, bini 12 bosor, bini phayung kwchar, bini wngkha Bishal, 6 bosor, bini joto se kusu Rimika, bo khe belai kheno kharmo sisu, 3.5 bosor se kisa bisi. Hwnkhe chwng bono nugwi belai kheno khairokha, aboni bagwino chwng uansuk laikha, chwng TNA kormochari wngwi nai, chwng tei kisisa chubachu rwlai hwnwi nai. Abono chwng belai kheno tongthogo, chwng mo hwnkhe chubalai man bagwi. Tini oro bisingo chwng tongo chini Sabroom TNA division wngwi chini president, tei khoroksa tongo chini secretary, wngkho tei tongo chini executive committee rok. Hwnkhe amo bagwi chwng belai kheno tongthokha, chini Tripura Nationalist Employees Association wngwi o mairum kisa o nukhungno chubai mano bagwi. Chwng at the same time chwng koina muchungo jara nai tongnai nugwi tongnai rok, borok bo kisa swk phainai chuba maya hwnkhe o nukhungni bagwi belai kheno chanai. Aboni pore bo borokni jodi pora sunani wngwi ba borokno bono puson bagwi chwng jodi no chini Tiprasa wngwi nai, chini bukung bara rok chwng teibo agugwi phaikha hwnkhe belai kheno chanai. Haini chwng jotono no haino hai chini TNA ni wngwi nai kobogo.